Amen. Baissons la tête pour la prière. Mina míabɔbɔ ta hena nu gbedodoɖa. Prie le Seigneur. Do gbe ɖa na Aƒetɔ la. Prie le Seigneur. Do gbe ɖa na Aƒetɔ la. Et Seigneur, je suis là ce matin. Be Aƒetɔ mele ŋkeke nye ya. Parle-moi. Ƒo nu nam. Je te donne entièrement mon cœur. Metsɔ nye dzi blibo la katã tsɔ na wò. Saint-Esprit de Dieu, Gbɔgbɔ kɔkɔe Mawu ƒe gbɔgbɔ. je vais t'écouter ce matin. Medi be mase ŋkɔ na ƒo nu na ŋkeke nye ya. Yes, you are the Lord, Most High. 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 Yes, you are the Lord, Most Saint-Esprit, parle-nous ce matin. Gbɔgbɔ kɔkɔe ƒo nu na mí le ŋkeke nye ya. Tu es le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Ewoe nye fiawo dzi fia, Aƒetɔwo dzi Aƒetɔ. Conduis-nous et parle-nous dans les profondeurs de ta parole. Kplɔ mí eye nàƒo nu na mí le wò nya ƒe gogloƒe. Révèle-toi à quelqu'un ce matin. Ɖe ɖokuiwò fia ame aɖe le ŋkeke nye ya. Touche une vie, Seigneur. Ka sia gbe ɖe ŋuti Et Aƒetɔ. transforme une histoire, mon Eye Dieu. trɔ nutsinya aɖe Au nom de Jésus. le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Reste et sème pour la gloire. Tsi anyi eye nàƒã nu hena nutsikɔkɔe. Bien-aimés dans le Seigneur, nous sommes dans le mois du travail pour la croissance. Lɔlɔ̃tɔ míele ɣleti yi ke me míele ƒo nu ku ɖe dɔwɔwɔ hena tsitsi ɖe dzi. La croissance en puissance ne viendra que lorsque nous nous mettons à travailler en puissance. Eye tsitsi ɖe dzi le ŋusẽ me ate ma va ko nenye be míetsɔ mía ɖokui tsɔ de dɔwɔwɔ kpakple ŋusẽ me. Faire la même chose et désirer un résultat différent, c'est être insensé. Akpɔtɔ anɔ nu ɖeka ƒomevi wɔm eye míakpɔ mɔ na ɖoŋtsi yeye alo kutsetse yeye la eyae nye numanya ƒe nuwɔna. La croissance demande un engagement, un travail qui est différent de ce que nous faisions avant, puisque nous voulons changer de statut, nous voulons changer de dimension de vie. Eye tsitsi ɖe dzia la ehiã ame ɖokui tsɔtsɔ na le dɔ aɖe ƒe wɔwɔ me bena míatrɔ tɔ dɔa ale yi ke míewɔnɛ tsã elabe míele dzi bena nu yi ke míenye tsã la trɔtrɔ nege ɖe me. Les conditions de vie ne doivent pas bloquer notre ardeur à œuvrer pour arriver à un niveau dans la vie. Eye agbeame ƒe nudzɔdzɔwo meɖo ɖa xe mɔ na mí bena míatsɔ mía ɖokui kplikpa de dɔwɔwɔ me bena míaɖo agbea ƒe kɔkɔƒe o. L'environnement, quelle que soit l'image qu'il présente, nous devons dépasser ce qu'il nous dit et aller le transformer et réussir notre vie. Meka xexea me nu yi ke wòle gblɔ na mí nu yiwo katã wòtsɔ le fia mí o gake míɖo ɖa gbɔ nu yiwo katã ta ayi awɔ dɔ keke va se ɖe tsitsi ɖe dzi me. Dans le texte que nous venons de lire, Le Biblia nyati yiwo ke míexlẽ fifia, Isaac, Isak, fils d'Abraham, Abraham ƒe vi ŋutsuvi, celui qui a été sacrifié sur la montagne Morija, ame yi ke wotsɔ sa vɔ le Morija toa dzi, donc un fils de sacrifice, eya nye vi ŋutsuvi yi ke nye vɔsa, Vɔsavi, enye vɔsavi, a un problème sérieux en son temps. Eye le eƒe gaƒoƒo me la eva do go kuxi aɖe. Et ce problème, Eye kuxe ma, son papa aussi l'avait eu. Etɔa hã do go kuxe ma va yi. C'est le problème de la famine. Eya nye adɔwuame ƒe kuxe. Dans tout le pays des Philistins, Le Filistitɔwo ƒe dua katã mea, de Guérar, le Gerar la, il y avait la famine. Dɔwuame sɔŋ nɔ anyi. Et ce que Isaac a fait, c'est ce que bon nombre de gens nous faisons aujourd'hui. Eye nu yi ke Isak wɔ la, eyae nye mí ame geɖewo nu yiwo míawo hã míewɔna egbea. Quand il y a crise, on cherche la solution. Nenye be kuxi aɖe va koa, míedzina ɖoŋtsi nɛ. Il va auprès d'Abimelech, roi des Philistins, à Guérar, pour chercher la solution. Eyi Filistitɔwo ƒe fia gbɔ yi ke nye Abimelek bena yeave dzi ɖoŋtsia na kuxia. Malheureusement, Vɔ dzɔgbevɔ̃etɔa, ne l'ayant pas trouvé, mekpɔ ɖoŋtsia o. il pensa faire comme son papa. Ebe ya ewɔ bu tame be yeawɔe abe ale yi ke yetɔ wɔe tsã va yi ene. Et qu'est-ce que son papa Abraham avait fait? Eye nu kae fofoa Abraham wɔ va yi o? Quand il y avait la famine, Eyi me ke dɔwuame va, Abraham s'est rendu en Égypte. Abraham yi ɖe Egypte nyigba dzi. Et donc lui aussi pensait aller en Égypte pour trouver de quoi manger et donner à manger à sa femme. Et je ne sais pas si en ce moment ils avaient déjà des enfants, je ne crois pas. Eye abe ale yi ke etɔa wɔ yi me ke adɔwuame va la, etɔa yi ɖe Egypte nyigba dzia, nenema ke Isak hã bu tame be yeayi ɖe Egypte nyigba dzi bena yeate kpɔ nu yeaɖu, yeana ye srɔ̃ eye nyemenye be ne vi nɔ esi gaƒoƒo ma me alo. Et l'Éternel lui dit, Eye Yehowa gblɔ nɛ be, l'Éternel lui apparut et dit, Yehowa ɖe eɖokui fia eye wògblɔ nɛ be, ne descends pas en Égypte. Megayi ɖe Egypte o. Demeure dans le pays que je te montre, ce pays, demeure ici. Vɔ gake edu ya me la, kpɔtɔ nɔ du ya me. Et les promesses ont suivi. Eye nugbedodo kplɔe ɖo. Je serai avec toi, Manɔ kpakple wò. Je te bénirai, Mayra wò. Car je te donnerai toutes ces contrées à toi et à ta postérité. Eye edu ya katã la matsɔe na wò kpakple wò dzidzimewo katã. Et je tiendrai le serment que j'ai fait à Abraham. Eye nu yi ke ƒe nugbe medo na fofowò Abraham la mawɔe edzi. Bien-aimé dans le Seigneur, Lɔlɔ̃tɔwo le Aƒetɔ la me, reste et sème pour ta croissance akpɔtɔ anɔ anyi aƒã nu hena ame ƒe tsitsi ɖe dzia, est une indication de Dieu pour nous, cité de la vie ce matin. Eya nye Mawu ƒe nya na mía dometɔ ɖe sia ɖe le agbefiasa me le Je ɖeka ya. Vous porte le message de Dieu. Mele tsɔ Mawu ƒe nya va na mi. Parce que Dieu m'a parlé de manière claire et nette. Elabe Aƒetɔ la ƒo nu na eme kɔ eye wòdze ƒãa. Tu as la capacité de changer l'environnement. Bena nutete le asiwò be nu yiwo katã ƒo xlã do wò la nàte ma trɔ wo. Ne fuis pas, mais reste et change l'environnement. Megasi ɖe kuxia ƒe ŋgɔ vɔ gake kpɔtɔ nɔ te eye nàtrɔ nu yiwo katã ƒo xlã do wò. Si tu fuis, Nenye be esia, le problème t'atteindra. Kuxia akpɔtɔ akplɔ ɖo Parce que partout dans le monde, elabe le afi sia afi le xexea la godoa, cherté de la vie y est. Agbea ƒe nu sesẽwo le afi sia afi. Et quelque part, c'est encore pire que ce que toi tu vis ici. Eye le afi ɖewo ŋutɔ tsã enua gasesẽ tsɔ wu eyi me ke nèle nɔ agbe ɖo teƒe ya. Donc, premier point, Ta teƒe gbãtɔa, fuir n'est pas la solution. Asi ɖe nua ƒe ŋgɔ ɖe mee nye ɖoŋtsia o. Deuxième chose, Enu velia, reste dans le pays. Kpɔtɔ nɔ dua me. Et le troisième point, Eye teƒe tɔ̃lia, sème, quelle que soit la saison. Ƒã nu meka eyiyi ke me nèle o. Et le quatrième point, Eye ɖoƒe nelia, la croissance viendra. Dieu donne la croissance. Eya nye be Mawu tsɔna tsitsi ɖe dzi avana. Dieu donne la croissance. Mawu nana tsitsi ɖe dzi. Amen. Amen. Nous allons examiner ces points rapidement. Ɖoƒe yiwo katã la míaƒo nu ku ɖe wo ŋuti. Le premier point, fuir n'est pas la solution. Ɖoƒe gbãtɔe nye be asi ɖe kuxia ƒe ŋgɔ ɖe mee nye ɖoŋtsia o. Dis à quelqu'un, fuir n'est pas la solution. Gblɔ na ame ɖe be le sisia ɖe mee nye ɖoŋtsia o. Divorce n'est pas la solution. Eye kɔsiɖegbe mee nye ɖoŋtsia o. Divorce n'est pas ya. Aha, esrɔ̃gbegbea ɖe mee nye ɖoŋtsia o. Alléluia. Amen. La séparation n'est pas la solution. Kakla ɖe ame nɔewo gbɔ ɖe mee nye ɖoŋtsia o. Alléluia. Amen. Dieu parle à quelqu'un ce matin. Mawu le ƒo nu na ame aɖe le ŋdeka. C'est un message pour quelqu'un. Eya nye nya na ame aɖe. Dieu me l'a dit de manière claire et nette. Mawu gblɔe na eme kɔ ƒãa. Fuir n'est pas la solution. Be asi la mee nye ɖoŋtsia o. Dans Genèse 26, le verset 1 que nous venons de lire, Le Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ ta 26 kpukpui gbã yi ke míexlẽ fifia, il y eut une famine dans le pays. Wobe adɔwɔame gã aɖe dzɔ le du la me. Et outre la première famine qui eut lieu du temps d'Abraham, To vo na dɔwɔame gbãtɔ yi ke dzɔ le Abraham ƒe gaƒoƒo mea, Isaac avait la pensée Isak la ɖo tamesusu de faire comme le père a fait. Be yeawɔe abe ale yi ke ye fofo Je Abraham vais vous wɔe. dire une chose. Magblɔ nya ɖe na mi. Les choses qui sont passées hier se reproduiront encore. Nu yiwo ke dzɔ tsɔ va yi ɖe egbea woagadzɔ ke. Mais la manière dont les autres ont fait en leur temps, ce n'est pas cette manière. Nous, nous allons faire pour venir à bout de ces problèmes. Vɔ gake le nu yiwo ƒe dzɔdzɔme tsã va yi ale yi ke blematɔwo wɔe va yi ɖe me nenema ke ne va dzɔ egbea la míawo hã míagawɔe nenema. Écoute-moi, Dieu n'est Toto. Pas statique dans ce qu'il fait. Mawu ɖe menɔna teƒe ɖeka le nu yi ke wòwɔna la me o. Mais Dieu est dynamique et Dieu fait à chaque problème sa solution. Mais la solution d'hier n'est pas nécessairement celle d'aujourd'hui. Mawu nye zɔɖeɖe ƒe Mawu eye ɖoŋtsi alo kuxe sia kuxe la kpakple eƒe ɖoŋtsi wòtsɔ nana vɔ gake la ɖoŋtsi yi ke va etsɔ na tsɔ ƒe kuxea la menye nye koko be ya nye ɖoŋtsi yi ke nagava egbea o. Le Seigneur me dit, Aƒetɔ la gblɔ nam be la démission n'est pas la solution. Be agbe nua ɖe menye nye ɖoŋtsia o. Be magbe awɔ menye ŋutiɖoɖo o. Tous ceux qui démissionnent regrettent toujours après. Ame sia ame yiwo katã gbena dɔa dana ɖe la emegbe la wova xana nu. Demande à toute femme qui divorce. Après tout, il y a le regret. Bia nyɔnu sia nyɔnu yi ke gbena srɔ̃a wòtsona miakpɔ be emegbe la nuxaxa va vana. Le Seigneur me dit de manière claire, Aƒetɔ la le gblɔ na eme le kɔ. Ce n'est pas parce qu'Abraham a dû fuir en Égypte que Isaac aussi doit le suivre. Menye be Abraham le dɔwɔame ƒe game eye ke wòsi Egipte ta eye evia Isak hã yi dɔwɔame va la wòasi ayi Egipte o. Ne sois pas suiveur des autres ou de la masse, mais suis ce que Dieu te dit de faire. Meganye ame yi ke kplɔna amehawo ɖo afi yi ke woyina hawo hã nàtu ta afi ma o gake kplɔ nu yi ke Mawu gblɔ na wò la kplɔ ya ɖo. Ne laisse pas l'environnement te dicter ce que tu dois faire. Megada asi ɖe xixia me afi yi ke nèle nu yi ke wogblɔ na wò la eye nàwɔ o ao. La crise économique, Eganyawo ƒe kuxiwo egbea. La cherté de la vie ne me dictera pas comment je dois vivre. Ale yi ke agbea nuwo le xɔtsi nuwo le sese gbea ɖe me ya va gblɔ na nu yi ke meɖo ɖa wɔ ao. Écoute-moi, Ɖo la crise ne t'a pas créé. Nuxaxawo alo nu yiwo ke le dzi edzi gbea ɖe me ye wɔ o. La cherté de la vie ne t'a pas créé. Agbea me ƒe nu xɔasiwo egbea ɖe me woawoe wɔ o. Dieu t'a créé Mawue wɔ o. Et il t'aime. Eye wòlɔ̃ o. Et il ne peut pas t'abandonner. Eye mate ŋu gblẽ wò da ɖi kpɔ gbeɖe o. Fuir, c'est dire à Dieu: tu es incapable. Asi ɖe eya le koe nye be nele gblɔ na Mawu be mate ŋui o. Ou tu n'as pas la capacité de changer ma situation dans ce pays. Alo nutete mele asiwò Mawu bena nàte ŋu atrɔ nye nɔnɔme le du ya me o. Bien-aimés dans le Seigneur, Lɔlɔ̃tɔwo le Aƒetɔ la me. Beaucoup ont la pensée sur l'extérieur. C'est vrai, c'est bon. Ame geɖewo ƒe tamesusu le wole duwo ƒoxladomi alo xixe kpɔtiawo me ɛ enyo ya. Mais laisse-moi te dire une chose. Vɔ da si magblɔ nya ɖeka na wò. Si tu n'arrives pas à changer ce que tu vis ici, Nenye bena nu yi ke me nèle to egbe me te ŋu trɔe la, si tu vas là-bas, ne yi teƒe ma, tu ne pourras pas le changer quand ça va venir te rattraper là-bas. Ne nɔnɔmea pɛpɛpɛ gava tso le teƒe ma ɖe, màgate ŋu trɔe hã o. C'est pourquoi Eya ta ne vis pas selon l'environnement. Meganɔ agbe ɖe xexea me nu yi ke wòle gblɔ Ne vis pas selon les autres. Meganɔ agbe abe ale yi ke ame bubuwo le Parce que celui-ci a fait ça, moi aussi je vais le faire. Quand il a fait, est-ce que tu étais là? Dieu lui parlait. Elabe ame ya wɔe ale ta nye hã meɖo la wɔe nenema eye me ke wòle wɔe nenema Mawu ƒo nu ɖe ɖe nenema ke Mawu ƒo Qu'est-ce que Dieu t'a dit de faire dans cette situation? Wɔe aɖe nu ke Mawu gblɔ nɔ be nawɔ le nɔnɔme ya me o. Chacun a sa destinée. Ame sia ame ƒe tsɔme le ŋkume nɛ. Et son temps devant Dieu. Eye eƒe ɣeyiɣi le Mawu ƒe ŋkume. Chacun a sa destinée. Ame sia ame ɖo eƒe tsɔme. Jeunesse, écoutez-moi. Sɔhɛwo mi ɖo tom. Si aujourd'hui nenye be egbe tu ne peux pas te lever très tôt le matin ŋdekanya futu mate ŋuti tsitre et travailler eye nawɔ dɔ et courir, nasi du œuvrer, awɔ dɔ. Même si on te met aux États-Unis, nenye be wogave kɔ da ɖe Amerika nyigba dzi hã au Canada, alo Canada, ta paresse va te suivre. Wò kuviawɔwɔ tso teƒe ya ɖe akplɔ kaka ya Et nyigba ce n'est pas le Canada ou les États-Unis qui vont te changer. Eye menye Amerika nyigba alo Canada nyigba ye dzave trɔ o. Ne vis pas selon l'environnement, Meganɔ agbe ɖe nu yiwo ke ƒo xa do o mais la nu que ta vie change ton environnement. Vɔ gake wòagbe boŋ ɖe ne trɔ nu yiwo katã ƒo xa do o. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Oh, il faut plutôt suivre les instructions de Dieu. Nu yiwo katã Mawu gblɔ na mí ɖe boŋ eye míɖo la kplɔ ɖo. Écoutez-moi. Miɖo to. Si nous suivons la voie de Dieu, nenye be míekplɔ Mawu ƒe gbe ɖoa, nous réussirons. Nu nadze edzi na mí. Amen. Dis à quelqu'un, si tu suis la voie de Dieu, tu réussiras. Gblɔ na ame ɖe be ne èkplɔ Aƒetɔ la ƒe gbedeasia ɖoa, nu nadze edzi na wò. Quelle que soit la condition de vie, Meka ɖeke agbea ƒe nɔnɔmewo le o. Ne fuis pas. Mègasi o. Ne quitte pas. Mègadzo ɖa o. Reste. Kpɔtɔ nɔ anyi. Et obéis. Eye nàde bubu nua dzi. Leke wogblɔna obéir ɖo le ʋegbe me ma? Aɖo to la. Alléluia. Amen. Eye nàɖo to. Eto maɖomaɖo mehena yayra va ame ƒe agbe me o. To ne nɔviwo be ɖo to nu yi gblɔm wole na woa. Ɖo to nu yi ke gblɔm wole na woa. Écoutez-moi. Miɖo to. Si tu es dans la fleur de l'âge aujourd'hui, Nenye be egbea eƒe tsɛ alo le sɔhɛ mea, et tu n'arrives pas à écouter tes parents, eye mete le se dzilawo ƒe gbe oa, quand tu iras au service, ne eva yi dɔ mea, tu n'écouteras pas tes patrons. Ame yiwo ke nye aƒetɔ na wò hã mate ŋu ɖo Et to o. quand on te prend à la classe 1, tu demeureras à classe 1 jusqu'à ta retraite. Eye ne woxɔ le xɔ gbã me le dua me ɖe, akpɔtɔ nɔ xɔ ma me kakakaka va se ɖe wò agbea ƒe Tu nu. n'écoutes pas tes parents. Mete le ɖo to wò Tu dzilawo. n'écoutes, tu n'obéis pas à tes professeurs à l'école. Mele ɖo to wò titsawo le suku lɔ o. À l'église, tu n'arrives pas à écouter ton pasteur. Tsɔtsia mete le ɖo to pastor o. Quand tu vas être engagé au service, Ne wova xɔ le dɔ mea, quand ton patron dit ceci, ne aƒetɔ gblɔ na wo be wɔ eya, qui es-tu pour me dire ça? Nàgblɔ be ame ke nenye Tu agblɔ ya na. seras toujours à la classe 1 jusqu'à ta retraite. Akpɔtɔ nɔ afi yi ke nèdze dɔa gɔme ɖo, akpɔtɔ nɔ teƒe ma Ame ɖewo kaka ŋutɔ tsɔ mate kpɔ dɔa kaka la va nɔ classe ɖeka o. Pourquoi? Ko yi interview alo ko lo propose ɖeka wokpɔ kaka be ame ya ne mi xɔe la va gbã dzoa, womaxɔ o. D'ailleurs, nu ko do va interview ŋutɔ tsã meɖe mɔ be woaxɔ o. Etɔ gblɔ kaka eglo, enɔ gblɔ kaka eglo, pastor gblɔ eglo. Ɖewohĩ esrɔ̃ gblɔe kaka eglo. Miɖo to miase. Evi ke be mase to no oa, aŋɔ kae kuna to nɛ? Ne wogblɔe no le axome wogbea, wola gblɔe no le gbã dzi. Ne ɖe Isak ŋɖo to Mawu be yi Egipte nyigba dzia, Biblia ebuwo woaŋlɔ. Nusɔsrɔ̃ nubuwo la ŋlɔ le Biblia me. Mais la Bible dit, Vɔ Biblia gblɔ be, il obéit à l'Éternel. Eɖo to Yehowa. Ce que Dieu lui a dit, Nu yi ke Yehowa gblɔ nɛa, il a fait. Ewɔe nenema. Dis-moi amen. Gblɔ nam be amen. Il a fait quoi? Nu ka wòwɔ? Ce que Dieu lui a dit. Nu yi ke Mawu gblɔ nɛ. Il resta dans le pays. Eye wòtsi dua me. Rester dans le pays, c'est notre deuxième point. Atsi dua me eye nye míaƒe ɖoƒe velia. Ne fuis pas. Mègasi ɖa o. Mais reste ici, je te parle, reste ici. Vɔ gake kpɔtɔ tsi teƒe ya fi yi ke gblɔm mele na wò. Et l'erreur qu'il avait faite aussi, Eye vodada yi ke wògawɔa, il va vers le roi des Philistins. Eyi Filistitɔwo ƒe fia gbɔ. Où est le Dieu d'Abraham? Afi ka Abraham ƒe Mawu la le o? Où est le Seigneur des Seigneurs? Afi ka Aƒetɔwo dzi Aƒetɔ la le o? Où est Jéhovah Jireh qui s'est montré à la montagne de Morija? Isaac a fui ça. Mais quand le problème est arrivé, il a oublié l'Éternel qui pourvoit. Jehova Jireh yi ke ɖe eɖokui fia le Morija toa dzia, fi ka wòva le na Isak yi ke kuxia va, eŋlɔe be. Mawu Il a fia na. Oublié que Dieu s'est montré à lui. Eye wòŋlɔ bena Mawu ɖe eɖokui fia ye. Bien-aimé dans le Seigneur, Lɔlɔ̃tɔwo le Aƒetɔ la me. Quand tu rentres en crise, Enye be eke ɖe konyi quand il y a famine, eye dɔwuame quand il y a va. Sécheresse, Nenye be kuɖiɖi va. Pointe là-haut, Kɔ mo yi dzi. Regarde Dieu Eye nàkpɔ Mawu. Et appelle le nom de Dieu. Eye nàyɔ Mawu ƒe ŋkɔ. Amen. Alléluia. Amen. Demeurer en Dieu, Akpɔtɔ nɔ Mawu mea. Même sur une terre aride, Le anyigba ƒuƒu kpakpakpa hã dzi. Fait porter des fruits. Enana be wotsi aku. Amen. Isaac a obéi à Dieu Isak eɖo to Mawu. Et resta à Guérar. Eye wòkpɔtɔ tsi Gerar. Le texte l'a dit de manière claire. Et Isaac resta à Guérar. Point. Biblia ƒe keklea me ekɔ ƒãa ebe Isak tsi Gerar nyigba dzi. Parce que Elabena Dieu lui a dit, Mawu gblɔ nɛ be c'est là que je vais te bénir. Afi mae mayra wò ɖo. Tu as changé d'activité, tu es passé de commerce, tu es allé à ceci, tu vends ceci, tu vends cela. Tu ne sais pas ce que tu fais exactement dans la vie. Tu ne sais plus ce que tu vas faire. Ewɔ dɔwo katã le anyigba ya dzi ne esa ya gba etsɔa bubue na sa ne ge ɖe bubu me etsɔa bubue na wɔ mèganya nu katã ƒomevie na wɔ. Parce que Elabena tu n'as pas écouté la voix de Dieu. Mese Aƒetɔ la ƒe gbe o. Tu le fais par tâton et par hasard. Eye ele wɔe be mawɔe kpɔ ɖa be nu kae wòana mahã. Mais la vie du chrétien ne doit pas être du hasard. Vɔ Kristotɔ ƒe agbea ɖe meɖo anye be míawɔe kpɔ o. La vie du chrétien ne doit pas être tentée. Je vais tenter voir. Kristotɔ ƒe agbea ɖe menye bena nye hã mawɔe kpɔ ɖa o. Mais tu dois être sûr de ce que tu es en train de faire. Vɔ gake nu yi ke wɔm nèle la ɖe ɖo ɖo kaka ɖe dzi ɖe. Je m'engage et je le fais très bien. Metsɔ ɖokuinye tsɔ le ƒo ɖe me eye mele wɔe nyuie. Paul dit, Paul gblɔ be je n'envoie pas les coups de poing comme battant l'air. Nyemele dada kpo le ayame ko. Non. Ao. Mais je vise bien ma cible et j'envoie et je touche ma cible. Vɔ gake nu yi ke nye ŋku kpɔa eye dzi mele de nye asi ɖo eye nye asi le ke. Bien-aimé dans le Seigneur, Lɔlɔ̃tɔwo le Aƒetɔ la me. Reste parce que Dieu t'a dit de rester. Kpɔtɔ nɔ teƒe ma elabe Mawu gblɔ nɔ be nàtsi teƒe ma ta. Séjourne dans ce pays-ci. Tsi edu ya me. Je serai avec toi. Manɔ kpakple wò. Je te bénirai. Mayra wò. Car je donnerai toutes ces contrées à toi et à ta postérité. Elabe du siawo katã ƒo xlã do la matsɔe na wò kpakple wò dzidzimewo Et je katã. Tiendrai le serment que j'ai fait à Abraham. Eye nu yi ke ƒe nugbe medo na fofowò Abraham la mawɔe dzi. Je multiplierai ta postérité Mana wò dzidzimewo na sɔgbɔ. Comme les étoiles du ciel. Abe dziƒoɣletiwo ene. Je donnerai à ta postérité toutes ces contrées. Eye matsɔ du siawo katã ana wò Et dzidzimewo. toutes les nations de la terre seront bénies en ta postérité. Eye anyigba dukɔwo katã woakpɔ yayra le wo alitomeviwo me. Pourquoi? Nu ka ta o? Parce qu'Abraham a obéi à ma voix. Elabe Abraham ɖo to nye gbe. Ça voudrait dire, Eya gɔme nye. Ton obéissance Wò toɖoɖoa. Est une source de bénédiction pour tes enfants. Enye yayra ƒe dzɔtsoƒe na viwòwo. L'obéissance des parents est une bénédiction pour les enfants. Dzilawo ƒe toɖoɖo le enye dzɔtsoƒe na yayra na woƒe viwo. Donc Dieu interpellait Isaac à aussi obéir pour laisser des bénédictions pour les progénitures à venir. Eya ta Yehowa le wɔ yɔyɔ na Isak hã bena le wòaɖo to bena wòatasi yayra da ɖi na yeƒe dzidzime yiwo ke ava va. Bien-aimés dans le Seigneur, Lɔlɔ̃tɔwo le Aƒetɔ la me. Demeurez en Dieu, Akpɔtɔ nɔ Mawu mea. Obéir à Dieu, Aɖo to Mawua, c'est s'accrocher à sa parole. Eye nye be nalé ɖe eƒe nya ŋuti. S'accrocher à sa parole. Eye nye be nalé ka ɖi ɖe eƒe nya Ton ŋuti. Problème, c'est que tu écoutes ici, tu écoutes là, tu vois ici, tu vois là, et tu ne sais plus ce qu'il faut faire. Et tu es désemparé en toi-même. Wo kuxe nye bena ne eya me ya gblɔna ɖo toe, eya me ta gblɔna ɖo toe, eye meganya nu yi ke na va wɔ, eye natsaka le ɖokuiwò me. Tu es à la merci de toutes les paroles des hommes. Nu yiwo katã mewo katã gbe gblɔna kɔ ɖe wa netsɔna ɖokuiwò tsɔ ƒona ɖe me. Obe Kamel to lo, obe Silo to lo, obe Fia lo, tu ne sais même plus ce que tu fais. Meganya nu yi ke ne le wɔ o. Partout où tu es. Fi sia fi yi ke ne lea. Hey chrétien, Kristotɔ, dis à quelqu'un, gblɔ na ame aɖe be be yourself. Nɔ abe ale yi ke wò ŋutɔ ne lea ene. Nyi ɖokuiwò. To na ame ɖe be nyi ɖokuiwò. Nyi ɖokuiwò. Be yourself. Ame yi ƒomevi le nye ɖe nyi nenema. Wogblɔna le ƒe gbeme be me ne le aɖiɖo aɖɔ le afi sia fia matsɔ fu gbeɖe o. Wokpɔ le fi egbe, wokpɔ le fi egbe, etsɔawo le fi, etsɔawo ke gba le fi, gake ame aɖiɖo wɔla woatsɔ fu o. Vous avez 1000 pasteurs. Pastor akpewo le mia si. Paul dit, même si vous avez 1000 pasteurs, c'est moi qui vous ai engendré à Christ. Paulo gblɔ be nenye be pastor akpewo gale mia si hã, nyee dzi mi na Kristo. Ce n'est pas le pasteur qui le fera. Menye pastor ye dza wɔe. Mais je t'enseigne d'écouter ton Dieu, ce que Dieu te dit. Vɔ gake mele fia nu be nana ɖo to wò Mawu nu yi ke wòle gblɔ na wò. Fais ce que Dieu te dit de faire. Wɔ nu yi ke Mawu gblɔ na wò be nawɔ awɔe. Soyez concentrés, ne soyez pas distraits, s'il vous plaît. Míanɔ mo xexe me, míegafe dze le míaƒe susuwo me o. Alléluia. Amen. Qu'est-ce que tu es en train de faire maintenant? Nu ka wɔm nèle titi me o? Il y a des gens qui ont fui dans leur cœur. Ame ɖewo le woƒe dzimeawo si. Ils sont venus à Dieu, mais ils ne sont plus à Dieu. Wova Mawu gbɔ le o vɔ gake womegale Mawu me o. Ils sont intéressés par le monde. Eye xexea me menudzodzrowoe le woa dzi. Isaac Tare, xexea me dzroe ye wòtso be yeayi xexea me. Enyi Égypte. Dieu dit non, Mawu be awo, tu n'iras pas. Megayi anyigba ma. Reste ici. Kpɔtɔ nɔ fi ya. Dis à quelqu'un, reste ici. Gblɔ na ame aɖe be kpɔtɔ nɔ fi ya. Il y a la bénédiction à la cité de la vie. Yayra le agbe fiasa me. Il y a la bénédiction à la cité de la vie. Yayra le agbe fiasa ƒe anyigba Il y ya. A la bénédiction à la cité de la vie. Yayra le agbe fiasa ƒe Je anyigba n'ai ya. pas trouvé la bénédiction ailleurs. C'est à la cité de la vie que je l'ai trouvée. Nyemekpɔ yayra le anyigba bubu dzi o. Agbe fiasa ƒe anyigba ya dzi mekpɔ Pasteur, yayra. je ne suis pas allé ailleurs pour trouver la bénédiction. C'est ici, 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 j'ai trouvé la bénédiction. Pastor, nyemeyi teƒe bubu be mave kpɔ yayra o. Awo fi le agbe fiasa me Et mekpɔ yayra. personne ne peut dire que cette église n'est pas bénie. Eye ame aɖeke mete ma gblɔ be yayra mele hame ya dzi o. Si tu dis ça, tu ne vois pas bien. Ne le gblɔ nya efia be mele kpɔ nu nyui o. Écoutez-moi. Ɖo to. Ce n'est pas en voltigeant d'arbre en arbre, de pasteur en pasteur, d'église en église, que Dieu va te bénir. Reste là où Dieu te dit de rester. Dieu te bénira. Amen. Menye be ɖe natrɔ zu xevi atso le ati dzi adzi ekeme la dzi alo natso le tsɔtsi ayi tsɔtsi bubu ayi tso le pastor ya gbɔ ayi bubu gbɔ ɖe ye aƒetɔ la na yra o. Afi yi ke Mawu gblɔ nɔ be nanɔa nɔ teƒe ma Mawu ayra o. La condition de bénédiction ou de croissance que Dieu a dit dans sa parole, E yayra ƒe dzena kpakple tsitsiɖedzi ƒe dzena yi ke Mawu gblɔ hafi yewo natso le eƒe nyamea. Il dit dans Deutéronome 28, verset 1, Egblɔ le Mose ƒe agbalẽ atɔ̃lia ta 28 kpukpui gbã me be si tu obéis, si, la condition c'est si tu obéis nɔnɔmea nye be ɖe nenye be nèɖo to à l'Éternel ton Dieu, Yehowa wò Mawua en respectant et en mettant en pratique tous ses commandements eye eɖo to eƒe gbedasiwo kpakple eƒe sewo katã dzia que je te prescris aujourd'hui, l'Éternel ton Dieu te donnera la supériorité sur toutes les nations. Yiwo katã mele ŋlɔ na wò egbea la aƒetɔ la ana wò gãnyenye le nuwo katã me. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Si tu obéis. Nenye be eɖo to ko. L'obéissance est la porte. porte de la bénédiction. Toɖoɖo eye nye agbo na yayra. Ce n'est ailleurs. Mele afi bubu o. Dis-moi Amen. Gblɔ nam be amen. Je sais qu'il y a beaucoup de candidats au voyage, Menye be ame geɖewo le mía dome ye woƒe tamesusu nye be mais yewoayi ce mɔ que dzi. je sais, Vɔ nu yi ke menya, la terre de là-bas teƒe ma manyigba et la terre d'ici, kpakple Togonyigba hã, c'est Dieu qui les a créés. Mawu ɖekae wɔ wo. Si tu te mets au travail Ne ètsɔ ɖokuiwò de dɔwɔwɔ me et tu obéis à Dieu, eye èɖo to Mawua, Dieu te bénira. Mawu ayra wò. Amen. Aucune terre n'appartient au Togo. C'est la terre de Dieu. Anyigba aɖeke mele Togo ya nye Togo tɔ. Anyigbawo katã, duwo katã ɖe, Mawu tɔe wònye. Donc si Dieu te bénit ici, c'est qui te bénit. Eya ta ne Mawu be yeayra wò le fia, ayra wò. Mais la condition, c'est ça qui est important. Vɔ gake nu yi ke nèɖo la wɔa, eye le veve ɖe. Obéissance Eye nye toɖoɖo à sa voix. na yeƒe gbe. C'est tout. Evɔ. C'est tout. Evɔ. Que personne ne vous trompe. Ame aɖeke megaflu mi o. Je le dis encore, que personne ne vous trompe. Megale gblɔe na mi ke ame aɖeke ŋutɔ megable mi o. Ce qui va te donner la croissance, Nu yi ke ana wò tsitsi ɖe dzi ɖe, c'est l'obéissance à la voix de Dieu. Elle est première. Eye nye toɖoɖo na Mawu ƒe gbe. Eya ko ye nye gbãtɔ. Alléluia. Amen. Et n'oublie pas, Eye megaŋlɔe be o. la voix de Dieu te parvient de plusieurs manières. Mawu ƒe gbe vana na wò le nɔnɔme vovovowo Ça me. peut venir par tes parents, Ate va to wò dzilawo dzi. Ça peut venir par ton pasteur. Ate to wò pastor dzi. Alléluia. Amen. Mais sache que ça, c'est la voix de Dieu. Ça, ce n'est pas la voix de Dieu. Vɔ eɖo la do dzesi be eya Mawu ƒe gbe awo eya ame Mawu ƒe gbe o. Dans Jean 15, verset 4, Yohanes ƒe agbalẽ ta 50 kpukpui ame ene mea. Il dit, demeurez en moi Ebe mikpɔtɔ nɔ menye et je demeurerai en vous. Eye nye hã manɔ mia me. Rester, c'est demeurer. Atsi anyi ɖe eya nye be nanɔ nua me. Rester en Dieu. Eya be natsi Mawu me. Dis à quelqu'un, tout peut t'arriver. Reste en Dieu, je te prie. Gblɔ na ame aɖe bena ɖe meɖe kuku na wò, nuwo katã nate dzɔ kpɔtɔ nɔ Mawu me. Reste en Dieu. Kpɔtɔ nɔ Mawu me. Reste en Dieu. Nɔ Mawu me. Tant que tu es en Dieu, Eyi me ke ne le Mawu me ta. Tu es à la bonne place et la solution viendra. Ele teƒe nyuietɔ eye ɖoŋtsia ava na wò. Alléluia. Amen. Comme le sarment ne peut de lui-même porter de fruits, Abe ale yi ke ati la ŋutɔ mate ma te fu oa. S'il ne demeure attaché au cep, Nenye be a- alɔdzoea meta ɖe ati nua ŋuti o. Ainsi, Nenema ke vous ne le pouvez non plus si vous ne demeurez en moi. Mi mate ŋui o nenye be mi menɔ menye o. Tu ne peux pas si tu ne demeures pas. Mate ma wɔe nenye be mele Mawu me Avec o. ta propre force, tu ne peux pas. Kpakple wò ŋutɔ wò ŋusẽ mate ŋu wɔe o. Mais va vers Dieu. Vɔ yi Mawu gbɔ. Écoute Dieu. Eye ɖo to Mawu. Agis selon sa parole. Eye wɔ eƒe gbedeasia dzi. La solution est là-bas. Ɖoŋtsia le teƒe ma. Écoute-moi. Ɖo to. Ce que je sais, Nu yi ke menya. La situation ne dominera pas la parole de Dieu. Nɔnɔmea makpɔ aɖu agbo ɖe Mawu ƒe nya dzi o. La terre ne dominera pas la parole de Dieu. Ya anyigba ɖe maɖu fia ɖe Mawu ƒe nya dzi Ta kpɔ gbeɖe o. situation n'est pas plus grande que la parole de Dieu. Nɔnɔme yi ke tom nèle ɖe mekpɔ kɔ yi dzi wu Mawu ƒe nya o. Il y a des situations, des conditions de vie pires, difficiles que ce que tu vis. Mais la parole de Dieu a résolu cela. Nɔnɔme sesẽwo le to vo na alo wu nu yiwo ke me tom nèle gake Mawu ƒe nya ekɔ gbɔ yawo katã ta. Dis à quelqu'un, Gblɔ na ame aɖe be ne fuis pas, megasi do o. Reste en Dieu, Vɔ kpɔtɔ nɔ Mawu me. Demeure en Dieu, Nɔ Mawu me. Suis la parole de Dieu. Eye kplɔ Mawu ƒe Fais nya ɖo. ce que Dieu te dit de faire. Wɔ nu yi ke Mawu gblɔ na wo be Ne va nawɔ. pas chez les charlatans. Megayi bokɔnɔwo Ne gbɔ va o. pas chez les sorcières. Megayi adzetɔwo Ne gbɔ o. va pas chez les grottos. Megayi grotowo ame yiwo Reste avec gbɔ. Dieu. Vɔ gake kpɔtɔ nɔ Mawu me. Reste avec Dieu. Nɔ kpakple Mawu. Écoute-moi. Ɖo to. Si quelqu'un te donne de l'argent aujourd'hui, tu es son esclave. Ne ame aɖe le tsɔ ga le na wò egbea ɖe, enye eƒe kluvi. Jusqu'à quand tu vas demeurer esclave? Kaka va se ɖe ɣeyiɣi ka me nakpɔtɔ nye kluvi o? Isaac, au fait, fuyait le travail. Isak le nyateƒe toto me ɖe ele si na dɔa ye. Dieu m'a dit qu'il allait en Égypte pour aller mendier. Eye Biblia le gblɔ, Mawu gblɔ na bena ɖe Isak le si le duma me yina ɖe. Mais quand il est resté là, à Guérar, Vɔ eyi me ke wòkpɔtɔ tsi ke ɖe anyigba dzia, il a fait quelque chose que je vais te dire. Ewɔ nane yi ke magblɔ na wò. Écoute-moi. Ɖo tom. Si tu mentis, Ne nye be ebiana nu, tu es esclave de celui qui te donne. Ekema ezu kluvi na ame yi ke le na wò nua. Vrai ou faux? Nyateƒe alo adze? Écoutez-moi. Mi ɖo tom. Chrétien, Kristotɔ, tu dois changer ta mentalité pour arriver à la croissance. Eɖo atrɔ wò tamesusu bena nàke ɖe tsitsi ɖe dzi me. Dieu lui a dit, Mawu gblɔ nɛ be, ne quitte pas, reste ici. Megatso le anyigba ya tso, kpɔtɔ nɔ fi ya. Parce que je vais te bénir. Elabe medza yra wò. Ici, dans ce pays-là, je vais te Le bénir. du ya me medza yra wò. Ici, à la cité de la vie, je te Le bénirai. fi ya gbefiasa me medza yra wò. Ici, à la cité de la vie, je te Le bénirai. gbefiasa me le Je changerai ton histoire. Je multiplierai ta postérité. Eye ma dzi woali tomeviwo. Cette parole est pour quelqu'un ce matin. Enya ya le fa na ame aɖe le Toi qui keke mea. m'écoutes ce matin, Wo yi ke le ɖo tom me cette ɖe. parole s'accomplira dans ta vie. Enya ya kpɔ me fafa le wò agbe Elle me. s'accomplit dans ta vie. Ele fa me le wò Je agbe me. multiplierai ta postérité. Mana be wò dzidzimewo na dzi. Quelle que soit la sécheresse que tu vois aujourd'hui, Ke gakuɖiɖi yi ke kpɔm ne le egbe o. Dieu voudrait dire à Isaac, Mawu di be yeagblɔ na Isak ko be, tel que je l'ai fait dans la vie de ton papa, ale yi ke mewɔ le fofo je le ferai dans ta vie. Nenema ke me le wɔ Le le wò agbe serment me. que je fais Eye nugbedodo yi avec ke la mewɔ. cité de la vie, Gbefiasa. je l'accomplirai ici. Mawɔe le Je teƒe la. l'accomplirai ici. Mawɔe wɔ aƒe me le teƒe ya. Ayala, je l'accomplirai ici. Mawɔe wɔ aƒe me le teƒe ya. Amen. La parole de Dieu s'accomplira. Mawu ƒe nya akpɔ me vava. La parole de Dieu passera. Mawu ƒe nya ava Non, yi. la parole des hommes passera. Amegbetɔwo ƒe nya ava yi. Mais la parole de Dieu demeurera. Ah, vɔ Mawu ƒe nya akpɔtɔ wɔ anyi Elle ɖaa. s'accomplira Eye certainement. wòakpɔ me vava. Ce n'est pas la parole des hommes. Amegbetɔwo ƒe nya ye o. Isaac voudrait fuir. Isak di be yeasi. Écoutez-moi. Mi ɖo tom. Dans tout ce que nous avons lu, Le nu yiwo katã míexlẽ fifia. Isaac n'est pas allé vers Dieu. Isak meyi Mawu gbɔ. Mais c'est Dieu qui est venu vers lui. Vɔ Mawu ŋutɔe va ya mea gbɔ. Isaac, Isak, je perçois que tu veux fuir. Mele kpɔe be le di be yeasi. Je perçois que tu veux fuir. Mele kpɔe be le di be yeasi. Mais laisse-moi te dire, Vɔ tasi va gblɔ na wo si be tu fuis, ne sia, c'est la fin de la destinée. Eya nye wò tsɔmea ƒe nuwuwu. Reste, Kpɔtɔ nɔ anyi. c'est ici, Nɔ teƒe ya. j'accomplirai Le teƒe ya ye ma wɔ. ta destinée. Wò tsɔmea wòava eme. Ah! Ee, Mais Dieu vɔ Mawu regarde la terre, kpɔ anyigba ɖa. Elle est sèche. Ɔ, eƒu kpakpakpae. Il y a rien de bon ici. Naneke menyo le teƒe ya o. Isaac, Isak, reste ici. Mebe nɔ teƒe ya. Amen. Qui est Isaac ce matin? Eke nye Isak le ɖe ya o. Reste! Si teƒe ya. C'est une parole pour quelqu'un. Eya enye ame ɖe tɔ. Reste! Si teƒe ya. Je voudrais que ça résonne dans ton âme. Medzi be la ɖe enya ya ɖe ne ɖi le wò dzi me. Si tu quittes Dieu, tu vas souffrir. Ne tso le Mawu gbɔ ɖe, nàto go kuxe, nàkpe fu. Écoutez-moi très bien. Mi ɖo tom nyuie. Même si tu tombes, relève-toi et reste en Dieu. Ne ga ne dze anyi hã ɖe, tsi tsitre eye nàkpɔtɔ nɔ Mawu me. Quel que soit ce qu'on te dit, Meka nu yi ke gblɔ wo le tu na o. es découragé, Edzi le ame ƒo ke ɖe me o. désemparé. Eye ne tsa Tu as compté 1, 2, 3, 4, 5, 6 ans, 10 ans. Rien ne change. Reste en Dieu. Eƒe ɖeka kaka ƒe ame woame ade kaka tsɔ yi naneke metrɔ. Kpɔtɔ nɔ Mawu me. C'est ici que je vais te changer. Le teƒe ya ye matrɔ C'est wò ɖo. ici que je vais te changer. Fi ya koe matrɔ wò ɖo. Écoute-moi. Ɖo tom. C'est ici, là, à Guérar, que je le ferai. Le teƒe ya le Gera ɖe eye medza wɔe na wò ɖo. Si tu quittes Guérar, Ne tso le Gera, la bénédiction viendra te chercher à Guérar. Yayra va dzi wo le Gera nyigba dzi. Si tu quittes Dieu, Ne dzo le Mawu gbɔa, la bénédiction est en Dieu pour toi. Yayra le Mawu me na wò. Ne permets pas que la bénédiction vienne te chercher et ne pas te trouver. Megaɖe mɔ bena ɖe yayra nava dzi wò ye makpɔ o. Dieu parle à quelqu'un ce matin. Mawu le ƒo nu na ame Toi aɖe qui as le fait dans ta vie, Wo yi ke wɔ le wò agbe tu me. as plié tes bagages Ame nyɔ ƒo te wò et agbawo. tu te dis c'est fini. Eye le gblɔ be vɔ. Je m'en vais. Metrɔ yina. Dieu dit, Mawu be. Déballe ton bagage. Trɔ ɖiɖi wò agbawo ɖi. Dépose-les à mes pieds. Trɔ da ɖe nye afɔ. Reste. Eye kpɔtɔ nɔ anyi. C'est là que je te bénirai. Fi ya ye mayra wò ɖo. Amen. Alléluia. Amen. Dieu dit reste. Mawu be tsi teƒe ya. Troisième point, Teƒe etɔ̃lia. C'est semer, quelle que soit la saison. Eya nye be naƒã nu meka ɣeyiɣi ke me nele o. La chose qui m'a plu dans cette histoire, Nu yi ke dzɔ do dzidzɔ na le c'est nu ya me. qu'après l'apparition de Dieu, Eye nye bena eyi me ke Mawu ɖe eɖokui fia Isak. Et lui a dit de rester, Eye wògblɔ ɖe be le ce n'est pas une question d'Abimelech. Menye Abimelek ƒe nya ye o. Isaac Isaka eut confiance en Dieu. Eɖo kakaɖedzi le Mawu dzi. Et il a fait quoi? Eye nu ke wòwɔ? La Bible nous dit, Biblia gblɔ na mi be quand il était resté là, eyi me ke wòtsi teƒe ma, il sema. Eƒã nu. Isaac, le verset 12. Kpukpui wuievea. Isaac sema dans ce pays. Isak ƒo nu ƒã nu le anyigba ya dzi. Dans ce pays-là, dans ce pays-là. Anyigba ma yi ke Mawu gblɔ nɛ be wòatsi ɖe eƒã nu Gerar. Le Gerar. Il sema là-bas. Eƒã nu le Gerar nyigba dzi. Dieu lui a dit seulement de rester. Mawu gblɔ nɛ ko be ne tsi anyi. Mais il a dit non, Egblɔ be ao. Je ne vais pas rester les mains vides. Menye ko be matsi anyi ɖe ɖe asi Il ɖo. sema. Eƒã nu. Au moment où tout le monde comptait les grains de maïs à manger, Eyi me ke amewo ɖe ƒle be wole xlẽ blibowo hafi woatu aɖu nua. Isaac sema le peu qu'il avait. Isak ya sɔe yi ke nɔ alɔme nɛ etsɔe ƒã. Dans ce pays-là. Le du ma me. Pourquoi? Nu ka ta? Dieu lui a donné la confiance Mawu nɛ et la kakaɖedzi foi kpakple xɔse be que je vais te bénir. Be mayra wò. Je te dis ceci ce matin. Gblɔ nya ya na wò le de ya. Le Dieu avec qui tu es, Mawu yi ka kple ne lea. Il est vrai. Nyateƒe ƒe Mawue. Je dis Dieu est vrai. Mawu agbagba ye. Regarde ton prochain. Kpɔ wò velia. Dis mon Dieu est vrai. Mawu nye ɖe Mawu gbagbe nyateƒe ƒe Mawue wònye. Mon Dieu est juste. Mawu nye ɖe dzɔdzɔetɔ ye. Il ne ment pas. Medana le akpa o. Tout ce qu'il dit, il le fait. Nu sia nu yi ke wògblɔna koa ewɔ nɛ. Si tu restes, Ne gblɔ na wo be tsi c'est anyia. qu'il a quelque chose dans la tête pour toi. Eɖo tamesusu aɖe ku ɖe ŋuti o ta Et ye. il va le faire. Ta kokokoko awɔe. Qu'importe ce qui arrive. Meka nu yi ke na dzɔ o. Isaac sema dans ce pays. Isak ƒã nu le du ma me. Ah. Au moment de la famine. Le dɔwuame ƒe ɣeyiɣi me. Au moment de la famine. Dɔwuame ƒe gaƒoƒo me. Il sema. Isak ƒã nu. Isaac alla débroussailler la terre sèche. Isak yi anyigba ƒuƒlu ma dzi ɖe wòve ɖe gbewo ŋlɔ anyigba dzɔatiwo ɖa. Au moment où les Philistins, les gens le regardaient. Eyi me ke Filistitɔwo tsɔ ŋku da ɖe le kpɔe. Écoute-moi. Ɖo to. Ne fuis pas le travail. Megasi ɖe dɔa gbɔ o. Travail. Wɔ dɔ. La croissance viendra par le travail. Tsitsiɖedzi ava to dɔwɔwɔa me. Le peu qu'il avait, Vitukui yi ke nɔ il esia. n'est pas resté dans sa chambre, Metsi eƒe xɔme o. mais il est sorti Vɔ gake edo go. Et il a travaillé la terre Eye wòŋlɔ anyigba. Et il a semé le peu qu'il avait. Eye wòƒã sɔe yi ke nɔ eƒe asia ƒe. Écoute-moi, la petite force que tu as, Ŋusẽ vitukui ma yi ke le asiwòa. Mets-le en œuvre. Tsɔe de dɔwɔwɔ me. Et le Seigneur bénira la force là. Eye Aƒetɔ la ayra ɖe ŋusẽ ma dzi. Oh, dis-moi Amen. Gblɔ nam be amen. Dieu sema Jésus Mawu ƒã Yesu. Au temps où le péché régnait dans le monde. Le gaƒoƒo yi ke me nu vɔ̃ nɔ xexea me katã dzi ɖum. Il n'y avait pas d'espoir. Eye mɔkpɔkpɔ menɔ xexea si o. Mais au-delà du péché qui régnait, Vɔ gake gbɔ nu vɔ̃ yi ke le ɖu fia le gaƒoƒo ma me dzia. Dieu sema Jésus Mawu ya ƒã Yesu. Dans ce monde. Le xexe ya me. Et il moissonna, regardez tous les chrétiens que nous sommes dans ce monde. Eye egbea enye Kristo ƒe amewo katã míekpɔ ame nene yiwo ke míenye le anyigba Dans dzi. Romains 5, le verset 8, Romatɔwo ƒe gbalẽ tamatɔ kpekpea me nyia mea. Dieu prouve son amour envers nous. Mawu ɖe eƒe lɔlɔ̃ tsɔ fia mí. En sorte que lorsque nous étions encore des pécheurs, Ale gbegbe be zi ale si ke míeke kpɔtɔ nye nu vɔ̃ wɔlawoa. Christ Kristo est mort pour nous. Eku ɖe mía ta. Il est mort pour nous. Kristo ku ɖe mía ta. Isaac s'est semé et il a semé. Il s'est investi dans le travail et il a semé. Isak tsɔ eɖokui tsɔ de dɔa me eye wòƒã nu le Et dɔa me. Jésus a accepté mourir, s'est donné pour que toi et moi, nous soyons des chrétiens. Eye Yesu Kristo ya lɔ̃ faa tsɔ eɖokui tsɔ na be yeaku ɖe mía ta be nye kpakple wò la míazu kristotɔ egbea. Quelqu'un a travaillé pour que nous soyons sauvés. Ame aɖe wɔ dɔ bena míawo xɔxɔ natu mí. Je t'annonce Le ɖe gbeƒã na wò que tu dois continuer ce travail. Be edɔ ya ne ɖo ɖa yi edzi. Et le principe est clair. Eye gbedeasia me kɔ ƒãa. Dieu lui a dit de rester. Mawu gblɔ nɛ be ne kpɔtɔ tsi teƒe Mais ma. Rester comme ça, Vɔ ekpɔtɔ atsi ko les atsɔ mains asi tsɔ entre les atamea. jambes, Atsɔ asi tsɔ de atamea. Ça ne lui donnera pas la croissance. Awo eya ma he tsitsi ɖe edzi va eƒe agbe. Bien que la bénédiction est là, Eye me ke yayra le teƒe ma ya nyateƒe. Mais il devait travailler. Vɔ eɖo ɖa wɔ dɔ. Il y a quelqu'un qui doit travailler. Gblɔ na ame aɖe be eɖo ɖa wɔ dɔ. Les mains vides ne sont jamais bénies. Asi gbalo ƒoƒlowo ɖe mekpɔ yayra gbe ɖe o. Mais les mains qui donnent, qui sèment, sont bénies. Vɔ asi yiwo ke ƒana nu eye wo ke nana ɖe yayra nɔna wo dzi. Alléluia. Amen. Dans Genèse 8, le verset 22, Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ tame nyi kpukpui 22 vɔ evea. Tant que la terre durera, Zi ale si anyigba kpɔtɔ nɔ anyi ɖaa. On sèmera Woaƒã nu. Et on récoltera. Eye woaŋe nu. Amen. C'est un principe. Eya gbedeasi alo nu gbogboe wònye. Bien que la bénédiction soit sur le terrain, Nyateƒetɔ yayra le anyigba ma dzia. Bien que la bénédiction soit à la cité de la vie, Yayra le agbefiasa mea. Bien que la bénédiction soit dans la Bible, Yayra le Biblia me nyateƒe. Il est demandé à tous les chrétiens Vɔ wobia tso kristotɔ ɖe sia ɖe gbɔ be de s'investir be wòatsɔ eɖokui tsɔ de et de semer dɔa me eye wòaƒã nu dans l'œuvre le dɔa me pour qu'il soit sauvé, bena wòakɔ xɔxɔ pour qu'il soit béni. Bena wòakpɔ yayra. Dis-moi Amen. Gblɔ na be amen. Alléluia. Amen. Dieu lui a dit de rester dans le pays Mawu gblɔ nɛ be wòatsi dua me. Et c'est là il le bénira. Eye afi me wòayrae ɖo. Mais le texte est muet sur ce que Isaac devait faire à Guérar en ce temps de famine. Vɔ gake nu yiwo ke míexlẽ ɖe Biblia megblɔ na be nu yi ke Isak ɖo ɖa wɔ le edɔwuame ƒe ɣeyiɣi ma me o. Mais ce que la Bible nous dit après, Vɔ nu yi ke Biblia va gblɔ na mí le emegbea il sema eye nye be eƒã nu et il recueillit. Eye wòŋe nu. Cette année-là, Eƒe ma mea le centuple, eŋe nu alɔfa car elabena l'Éternel le bénit. Yehowa yrae. Ce matin, Ŋdeka nye ya le peu que tu sèmeras, sue yi ke le asiwò naƒã l'Éternel le bénit. Aƒetɔ la yrae. Amen. Le peu que tu investiras, Vitukui yi ke natsɔ de dɔa mea l'Éternel te bénira pour ça. Aƒetɔ la yra wò ɖe ya ta. Amen. Alléluia. Amen. Le peu que tu sèmeras, Vitukui yi ke naƒã l'Éternel le bénira. Yehowa ayrae. Le peu que tu donneras, Sue yi ke natsɔ na l'Éternel te bénira. Yehowa ayra wò. Dieu est fidèle. Mawu nye nuteƒewɔla. Le cultivateur qui est au champ, Agbledela yi ke le agblea me quand il sème, nenye be ƒã nua bien qu'il soit païen, eye me ke wònye trɔ̃subɔla gɔ̃ hã Dieu fait pleuvoir la pluie des cieux. O Mawu nana be tsidzadza dzana ɖe À eƒe plus nusia. Forte raison, Aleke gbegbe moi chrétien, enye kristotɔ qui crois en mon Dieu yi ke xɔ nye Mawu dzi et qui sème en Dieu, yi ke ƒãna nu le Mawu me et tu me dis que je sème eye egblɔ na be mele ƒã nu et je serai pauvre. Eye makpɔtɔ nye Je ne crois pas à ça. Xɔ ye ati se o. Isaac sema et récolta le centuple. Wòŋe nu alɔfa ɖe alɔfa Mais moi ce matin, na ne nye ŋdeka je te dis, mele gblɔ na wò be tu sèmes ele ƒã nu et tu récoltes par milliers, eye nele ŋe akpe akpewo tu récoltes par millions ele ŋe miliɔnwo et tu récoltes par milliards. Ele ŋe miliawo De génération en génération. Tso dzidzime yi ɖe dzidzime. Si c'est toi, lève-toi la main, dis-moi Amen. Ne wò atsitsitre na gblɔ na be amen. Oh, hallelujah. Ton investissement ne sera pas vain. Wò nuƒaƒã ɖe manye dzodzro o. Ton investissement ne sera pas Nu vain. yi ke nele ƒã matsi dzodzro o. Quiconque sème dans l'œuvre de Dieu, Ƒã nu le Mawu ƒe dɔa mea il reçoit sa bénédiction. Exɔa eƒe yayra. Dis-moi Amen là. Gblɔ na be amen. Tout ce que tu sèmes, tu le retrouveras. Nu sia nu yi ke ƒã nele egbea nakpɔe. Galate nous l'a dit. Galatatɔwo gblɔ na mi. Tout ce que tu sèmes, Nu sia nu yi ke ƒãm nelea oh, tu vas le retrouver. Trɔ do goe. Oh, dis-moi Amen là. Gblɔ nam be amen. Tout ce que tu sèmes, Nu sia nu yi ke ƒam nelea, tu le retrouveras. Atrɔ vɛ do goe. Ah, alléluia. Amen. Ne vous y trompez pas. Migaflu mia nɔnɔewo. On ne se moque pas de Dieu. Ame aɖeke meflua Mawu o. Ce qu'un homme aura semé, Nu sia nu yi ke amegbetɔ na ƒã la, il le moissonnera. Aŋe. Celui qui sème pour la chair, Ame yi ke ƒã nu na ŋutilã la, je laisse ça. Matasi me. Je laisse ça. Eme matasi. Le principe est là. Eh, nuɖoanyia ele teƒe. Si tu sèmes, Enye be ƒã nu koa, tu le récoltes. Aŋe. C'est pourquoi Eya ta. Ne nous lassons pas de faire le bien. Enu megatsi kɔ na mi le nu nyui wɔwɔ dzi Ne o. te lasse pas de faire du bien. Enu megatsi kɔ na wo le nu nyui wɔwɔ dzi Tole o. nɔviwo be wɔ nyuie. Wɔ nyuie. Wɔ be wɔ nyui ɖe. Wɔ nyuie. Celui qui fait le bien, Ame yi ke wɔ nyuia, il moissonnera le bien eŋena nu nyuie au temps convenable. Le ɣeyiɣi ke dze. Si nous ne nous relâchons pas, Nenye ko be mi metrɔ le ewɔwɔ yome o. continue de faire le bien. Kpɔtɔ ye dzi nanɔ nyuia dzi. Ça viendra. Ava kokoko. Le texte que je publie chaque matin, Ee mawunya sɔe yi ke metsɔ dana ɖe kaƒomɔ dzi mana na ça va dans le monde entier. Eyina ɖe xixia va nyigbawo katã dzi. Alléluia. Amen. La fois passée, Nyitsɔ va yia, j'étais au Gabon menɔ Gabon nyigba dzi. Et une dame s'approche de moi Eye nyɔnu aɖe te ɖe ŋutinye. Et dit: Pasteur, Ebe o pastor. tu nous nourris chaque matin dans notre maison. Ŋdi sia ŋdi le míaƒe aƒeme ɖe enyi na mí. Ça nous fait du bien. Ewɔ nyuie na mí ale. Prends cette Bible. Xɔ Biblia ya. Et c'est une Bible d'étude très chère. Eya nye Biblia nusɔsrɔ̃ Biblia ɖe yi ke xɔ tsi ale gbegbe. Il me l'a donnée. Eye wòtsɔe nam. Tu vois. Moi, je croyais que je semais en l'air. Nye mexɔe se be nu ko wɔm mele ko le ayame. Mais c'est faux. Vɔa atse. La bénédiction l'a suivi. Yayra kplɔ eya Et wɔwɔ. D'autres l'ont suivi comme ça. Eye ame bubuwo hã wokplɔe ɖo Dis ale. à ton prochain. Gblɔ na wo velia be. Si tu restes, Ne kpɔtɔ tsi anyia. Travaille, Ke ma wɔ dɔ. Sème. Eye naƒã nu. Amen. Alléluia. Amen. Si tu restes, Ne tsi anyia. Sème. Ƒã nu. Qu'est-ce que tu dois semer? Nu ke ne ɖo na ƒã o. Sème la parole de Dieu dans les âmes. Ƒã Mawu ƒe nya le luʋɔwo me. Sème le courage dans les âmes. Ƒã dzideƒo le luʋɔwo me. Ne sème pas le découragement dans la vie des gens. Megaƒã dziɖeleameƒo le amewo ƒe agbe me o. Ne sois pas oiseau de mauvais augure. Meganye xevi yi ke nye nu baɖa be xevi o. Oui, on le kwanya vlo kpokplo nanamewo aɖetsi le ƒo na amewo pɔtɛ agbenɔnɔ wa. Yes. Ko kplɔmɔ wa dɔn ŋutɔ ŋke ŋutɔ be le wɔ na o. Ko le tsɔtsi wa ŋutɔ ŋkɔ le kpɔ le me o. Pɔnu le fi nu. Et sache-le, Eye nye be. Si tu sèmes une mauvaise parole, tu récolteras une mauvaise parole. Ne ƒã nya baɖa ɖe, nya baɖa ye nàŋe. Mais si tu sèmes le bien dans une vie, Vɔ ne ƒã nu nyuie le agbe aɖe mea, tu récolteras le bien. Nyuie nàŋe. Un jeune m'a appelé la fois passée. Sɔhɛ aɖe yɔm nyitsɔ va Il yi. dit: Pasteur, Ebe pastor, vous avez changé ma vie. Mi trɔ nye agbe. Et je dis: Non, ce n'est pas moi, c'est Jésus. Mebe awo menye o Et il me Yesu dit: ye. Oui, c'est Jésus, mais c'est à travers vous. Ebe ɛ Yesu ye vɔ to dziwò ye. Si tu sèmes le bien, Ne ƒã nyuiea, le bien te retourne. Nyuie atrɔ va na wò. Reste et fais le bien. Kpɔtɔ tsi anyi eye nawɔ nyuie. Amen. Ne sois pas quelqu'un qui décourage les gens. Meganye ame yi ke dena dzi ƒo na amewo o. Même si tu vois le découragement dans la vie de l'autre, dis-lui: Le Seigneur est capable de changer ta vie. Amen. Ne kpɔ be dziɖeleameƒo le ame aɖe ƒe agbe me ɖe, ye gbɔ na gblɔe nɛ be Aƒetɔ la nutete le esi be wòawɔe le wò agbe me. Sème la parole de Dieu dans la vie des gens Ƒã Mawu ƒe nya le amewo ƒe agbe me. Et amène les âmes à Christ. Eye ɖe luʋɔwo va na Kristo. Sème ton temps. Eyae nye wò ɣeyiɣi. Sème ton temps. Aha, ƒã wò ɣeyiɣi. Sème ton temps dans l'intercession. Ƒã wò gaƒoƒo aɖe le kokoƒoƒo me. Prie pour ton pasteur. Do gbe ɖa ɖe wò pastor ta. Prie pour ton ami. Eye do gbe ɖa ɖe wò xɔlɔ̃a Prie ta. Pour ton mari. Prie pour ta Do femme. gbe ɖa ɖe srɔ̃ŋutsu alo nyɔnua ta. Tu critiques ton mari. Edzedzia ɖe le tsɔ nya ɖe srɔ̃a ŋuti akpa. Tu critiques trop tes enfants. Gbe sia gbe nya tsɔ ɖe ame nu ɖe viwòwo ŋuti. Combien de temps tu fais en prière pour ton mari? Eyi ne ne yina klo dzi doa gbe ɖa ɖe srɔ̃wò ta o. C'est du travail. Eya hã dɔ ye. Si tu veux voir le mal quelque part, tu verras le mal. Ne edzi be yeakpɔ baɖa le afi ɖe ɖe, baɖa koe nakpɔ. Isaac a vu mal à Guérar. Dieu a vu bénédiction. Ya. Isak ya kpɔ baɖa le Gerar nyigba dzi vɔ Mawu ya yayra ye wòkpɔ ɖe teƒe ma. Qu'est-ce que toi tu vois à la cité de la vie? Nu ka kpɔm wòa nèle le agbefiasa me o? Sème l'intercession. Ya yi wo klo dzi ɖe naxɔ nya ɖe akɔ na amewo. Sème ton énergie. Eye ŋusẽ yi ke le mewò ɖe ɖe go ƒe. Sème ton énergie. Ƒã wò nutete. Œuvre pour l'œuvre du Seigneur. Eye wɔ dɔ hena Mawu ƒe dɔa ƒe. Sème ton énergie en allant visiter ton frère. Ŋusẽ yi ke le asiwò, nutete yi ke le asiwò ɖe zẽ eye nàve srã nɔviwò kpɔ. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Sème ton énergie. Ƒã wò ŋusẽ. La force que Dieu t'a donnée. Ŋusẽ yi ke Mawu tsɔ na wò. Le talent que Dieu t'a donné. Talento yi ke Mawu na wòa. Le don que Dieu t'a fait. Nunana yi ke Mawu wɔ na wòa. L'intelligence que Dieu t'a donnée. Nunya yi ke Mawu tsɔ na wòa. Zẽ la, zã susu wɔ la, eye nàɖe susu nyui na nɔviwò la. Ŋgba ɖe susu baɖa na nɔviwò la. Ɖe susu nyui na nɔviwò la. Leke wò la gba te ŋu wɔe ɖo be adzɔgba la te yi ŋkɔ na wò. Ɖe susu nyui nɛ la. Ŋgba ɖe susu baɖa nɛ o la. Leke be la gba te ŋu wɔe ɖo be asuxɔa la fa nɛ o. Gblɔe nɛ la. Amen. Ŋgba to nɛ be ƒo ta agba na tsɔ o la. Ŋsu yakame wa, amenuwɔe wa, tso le egbɔ. Gbã tome nɛ. Nato nɛ be fi ya ko manɔ. Je sais que vous m'allez pas m'aimer, mais je vais vous dire la vérité. Menye be le nya yawo mea mi megalɔ̃ nya nye kpɔ o, vɔ gake nyateƒea ko magblɔ na mi. Alléluia. Amen. Écoutez-moi. Miɖo to. Ne permets pas aux séducteurs de détruire ta vie. Mekata asi ɖe ame ŋu flu ɖe wo ŋuti bena ɖe woava flu wò agbea o. Mle nyo ya o, vɔ wòle funua. Ame ɖe aɖo 50 ans, 55 ans, 60 ans. Woŋkɔ le yɔ ŋutsu ɖe ame ŋua ŋuti o. Amewo va be yeava nɔ to ɖo ƒo nya. Eye nye mase gbe oa. Manɔ asuxɔe kungbe anam conseil ya. Est-ce que je parle à quelqu'un? Mele ƒo nu na ame aɖea? Est-ce que je parle à quelqu'un? Mele ƒo nu na ame Et les aɖea? jeunes qui cherchent de l'argent. Sɔhɛwo ke le dzi ga. Dieu dit, Mawu be ɖe. L'or et l'argent m'appartiennent. Sika kple klosalo nye tɔnye. L'argent appartient à Dieu. Ega Mawu tɔe. L'or appartient à Dieu. Eye klosalo la Mawu tɔe wònye. Regarde-moi, regarde-moi. L'or appartient à Dieu. Sika Mawu tɔe. L'argent appartient à Dieu. Ega Mawu tɔe. On dit viens dans les sociétés secrètes. Ici, il y a aussi la Bible. Wobe va va kɔmamewo me va teƒe ya. Fi ya tsã Biblia koe míezãna. Il y a la Bible ici. Biblia le teƒe ya. Et tu vas. Eye ne yina. Et on fait un bluff, on sort la Bible. Eye woaflu mi ko aɖe Biblia to. Et on lit des textes, je ne sais pas, de magique là, hein, sixième, septième livre de Moïse. Et tu dis non, eh, c'est la Bible. Woaxlẽ Biblia eye Mose ƒe agbalẽ adrelia kple tɔwo eye wo ke nye majiki womamawo ye abe o ya Biblia. Et on allume des bougies et toi aussi tu t'agenouilles. Woasi ve le wo hã natsɔ wò klo ƒu anyi le teƒe ma. Et tu dis tu veux avoir de l'argent. Eye nàbe be ele edzi ga tae. Comment est-ce qu'on appelle ça ma porte-monnaie magique? Oui. Et chrétien, toi aussi tu fais ça. Majiki porte-monnaie. Et ils font des anarques. Ils font des arnaques pour avoir de l'argent. Et toi aussi, tu t'allies à ces choses-là. Eye woable amewo, woafia amewo hafi ga la te su woawo si wò hã nàve kplɔ nu yawo ɖo be yeawɔe. Écoutez-moi. Miɖo to. Travaille pour avoir de l'argent. Travaille pour avoir de l'argent. Wɔ dɔ, wɔ dɔ bena ga nasu asiwò. Travaille pour avoir de l'argent. Wɔ dɔ hafi ga nava. C'est le travail qui donne l'argent. Dɔwɔwɔ mee nana ga. Écoutez-moi, Miɖo la to. manne ne tombe plus. Mana La megale manne ne dza tombe ke o. plus. Il faut travailler pour avoir de l'argent. Ah, ɖo la wɔ dɔ hafi ga nava. Je travaille Mewɔa dɔ avant d'avoir de l'argent. hafi ga su asinye. Je travaille Mewɔna dɔ avant d'avoir de l'argent. hafi ga gena Vous la savez combien de travail je fais? Nya dɔ nene Je mewɔna. travaille à Fifth Towers. Mele Fifth Towers. Je travaille à ON. Eye mele wo Je travaille à Cité de la Ville. Mewɔ dɔ le agbefiasa me. Je suis promoteur de ICA. Eye nye tu ika Je travaille. Mewɔa dɔ. Au moins 4, 5 travaux que je fais. Neglo dɔ ama tɔ mewɔna. Je fais 5, 5, 5, 5. Dɔ ama tɔ. Combien toi tu fais? Nene wɔa ne wɔna o. Et le mal, Eye baɖa vous ne dɔa. travaillez pas. Mi mele wɔ Vous dɔ. voulez porter les vestes de ceux qui travaillent. Vɔ gake ame yiwo ke wɔa dɔ ga le woasi be awu yiwo do la, miatsa mi dzi be yeado awu ma. Toi, si tu veux porter les robes de ceux-là qui travaillent, Ame dzi be yeado rɔbe awu ʋlaya ame yiwo ke wɔa tu dɔ ga ne le peux que être voleur ou voleuse Fiafitɔ ŋutsu alo nyɔnu koe nànye hafi be yeawɔ ya. Ou mendiant. Alo nubiala. Ou tu te donner à un gros taux. Alo nàtsɔ ɖokuiwò tsɔ da. Travaillez! Miwɔ dɔ. Travaillez! Miwɔ dɔ. Amen. Écoutez-moi. Le petit Chinois qui a fait TikTok ne suit pas TikTok, il travaille. China vi ma yi ke wɔ TikTok ɖe menɔna TikTok dzo eya wɔ dɔ gbe. Chrétien, Kristotɔ. tu passes 20 heures sur 24 sur TikTok. Le ŋkeke blibo la katã dzi ɖe gaƒoƒo 20 ye wɔ netsɔ wɔna anɔ TikTok dzi. Et tu ne fais rien. Eye mewɔa naneke o. Tu fais des selfies et tu postes. Natsɔ kaƒomɔ ayi dzi aɖe foto natsɔe da ɖe statut dzi. Et tu mets une musique en bas. Eye natsɔ musique vi ɖe da ɖe edzi. Ça va te t'apporter quoi? Eya ɖe nu ke wòdza he va wò agbe me. Oh! Trouvez du travail. Mikpɔ dɔ, mitsi dɔ miawɔ. Et travaillez. Eye miawɔ. Isaac a travaillé. Isaac wɔ dɔ. Et Dieu a multiplié. Eye Mawu dzi ɖe edzi. Alléluia. Amen. La moisson est garantie par la bénédiction de Dieu. Nuŋeŋea ɖe evana eme to Mawu ƒe yayra dzi. Le quatrième point, Ƒe enelia, Dieu donne la croissance. Mawu nana tsitsi ɖe edzi. C'est Dieu qui fait croître. Mawue nana be ame tsina ɖe edzi. C'est Dieu qui fait croître nos bénédictions. Mawue tsina míaƒe yayrawo ɖe edzi. 2 Corinthiens 9, je vais terminer rapidement. Korintotɔwo ƒe agbalẽ evelia ta ame asieke. Le verset 8. Kpukpui ame enyi. Dieu a le pouvoir de vous donner en abondance toutes sortes de bienfaits. Mawu ŋutete le esi be wòana mi nu nyuiwo katã ƒe agbɔsɔsɔ. Aussi, vous aurez toujours tout ce qu'il vous faut. Ale si nu yiwo katã hiã mi la asu mia si. Et vous aurez encore suffisamment pour faire de bonnes actions. Eye wòakpɔtɔ asu mia si bena miatsɔ wɔ dɔ nyuiwo. Il donne généreusement aux pauvres. Enana faa ame dahewo. Sa bonté dure toujours. Yeƒe lɔlɔ̃nu, eƒe lɔlɔ̃ nɔa anyi ɖaa. Écoute. Toto. C'est Dieu qui donne les graines aux semeurs. Mawue tsɔ nana nuƒaƒã nana nuƒala. Et le pain pour la nourriture. Eye abolo hena nuɖuɖu. Il vous donnera les graines à vous aussi. Ana mi nuƒaƒã miawo hã. Et il les multipliera et les fera pousser. Eye wòana woatsi ɖe edzi eye woatsi ado go tso Et anyigba me. si votre bonté produira beaucoup de fruits. Nenema ke miaƒe dɔme nyuiwo la atse ku geɖewo. Dieu vous rendra riche de mille manières. Mawu ana be etsikpɔkpɔ anɔ mia si le go vovovowo me. Et vous pourrez vous montrer très généreux. Eye miasi du adze abe nu nyui wɔlawo ene. Alors, Ekema beaucoup remercieront Dieu pour ces dons ame geɖewo ade akpe na Fofo la hena nuwɔna la que nous leur ferons de notre part. yi ke míawo míawɔ na wo. Amen. Amen. Dieu te donnera la graine. Mawu atsɔ nukua na wò. Ne mange pas la graine. Mègaɖu nukua o. Sème. Wòatsɔe ƒã. Et ça va multiplier. Eye wòatsi ɖe edzi. Et tu auras beaucoup de moissons. Eye agbɔsɔsɔ nasu asiwò. Dieu te donnera la graine. Mawu atsɔ nuƒaƒã na wò. Et chrétien, écoutez-moi. Kristotɔ ɖo to. Chrétien, Dieu te donnera la graine. Mawu natsɔ nukua tsɔ na wò. Sème la graine. Ƒã nukua. Et ça sera multiplié pour toi. Eye eya atsi ɖe edzi na wò. Papa ne me donne rien. Tɔnye mele na naneke 500 o. francs ou 1000 francs seulement. Dzama atɔ̃ alo kotoku ɖeka ko. Toi, tu as la grâce même d'avoir 500. Wò ya amenuveve su asiwò be 500 ŋutɔ tsã le kpɔe. En notre temps, Míawo míaƒe gamea, on te dit ce matin, il n'y a rien. woagblɔ na wo be ŋdi ya naneke mele aƒea me o. Il y a la pâte d'hier Tsɔ kple koe li. avec la marmite de gombo Kpakple fetri detsia. Qui est même déjà finie dedans. Evɔ le zia me ŋutɔ tsã katakota. Et là, tu mets, tu fais le feu, tu prends la pâte d'hier Eye nàdo dzo koa nàtsɔ tsɔ kplea. Et tu mets ça dans la marmite. Nàtsɔe de fetri detsia me. Et tu nettoies la marmite avec la pâte. Zia gɔme detsiwo le gama koa la nàtsɔe tsitsi ɖe me, atsitsi ɖe me, atsitsi ɖe Et me. tu avales rapidement. Eye nàmi gbagbagbagba kabakabakaba. Et tu mets ton ardoise. Eye nàtsɔ adzɔazoa alo ekpewoa. Ekaba ne dze zi dzi. C'est comme ça nous sommes allés à l'école. Nenema míeyi suku le. Mais aujourd'hui, Vɔ egbea, nous voulons même. Nuɖua ŋutɔ tsã mí megate le ɖui o. Elabe Nous avons investi notre propre personne dedans. Mía ɖokui nyenye katã ɖe míeƒe ɖe me va yi. Jusqu'à l'université, j'avais un champ. Kaka va ɖo université agble nɔ asi nye. Jusqu'à aujourd'hui, Egba se ɖe gbɛgbɛ ŋutɔ tsã j'ai un champ. Agble le asi nye. Vous dites quoi? Nyɔ mi be ɖeke o. Qu'est-ce que toi tu fais? Ka wɔm wɔe nele o? Chrétien, travaille. Kristotɔ, wɔ dɔ. Travaille pour Dieu. Wɔ dɔ na Mawu. Travaille pour toi-même. Eye wɔ dɔ na ŋutɔ ɖo. Travaille pour ta famille. Wɔ dɔ na wo ƒomea. Travaille pour ton futur. Eye wɔ dɔ na wo tsɔme yi ke dava. Et c'est ton travail que Dieu bénira. Eye wo tɔ wɔa ekoe Mawu da. Dieu ne bénit pas l'air, Mawu meyra na yaƒoƒoa o. mais Dieu bénit ce que tu fais. Vɔ nu yi ke wɔm nele eye Mawu La yra. Croissance viendra par ce que tu fais. Tsitsiɖedzi ava to nu yi ke wɔm nele dzi. C'est ce que tu fais que Dieu bénit. Nu yi ke wɔm nele abe dɔ ɖe ye Mawu yrana. Ce que tu ne fais pas Nu yi ke wɔm mele oa. n'a rien. Ekema naneke medo ago de go tso me na o. Mais l'homme a des besoins. Ɔ amegbetɔa kuxiwo le dzi. Alors tu dois travailler. Ekema ɖo ɖa wɔ dɔ. Dis à quelqu'un: travaille. Gblɔ na ame aɖe be wɔ dɔ. Commence par le travail de Dieu Dze gɔme kpakple Mawu ƒe dɔ. Et travaille pour toi-même. Eye nawɔ ŋutɔ wò hã wò dɔ. Et travaille pour ta famille. Eye nawɔ dɔ na wò ƒomea. Travaille pour tes enfants. Wɔ dɔ na viwò. Si tu es jeune, Ne nye sɔhɛa. Sache que Nye be de grandes responsabilités viendront. A etɔ gãgãgãwo le ŋkɔ gbɔnɔ na wò. Si tu rêves une fille Ne le kutu eku ɖe ɖe nyɔnuvi aɖe ŋutia. Que tu vas te marier, Yi ke ne dzaba ɖea. Bien-aimé, Lɔlɔtɔ. Aujourd'hui, Egbea. On ne donne plus 500 pour aller au marché. Dzedzama tɔ megba yina asi me o. 1000 francs ne va plus au marché. Kotoku ɖeka megba yina asia me o. Akpala kure kangba le xɔ 1000 francs. Ta wa kɔntan wa nyɔre kungba be akplɔ nyɔnuvi ɖe va da ɖe. Nyɔnuviwo tsã mia tsã mi se. Ne wo akplɔ mi yakpɔ amea nyɔre. Amewo etoa le ne 1000 francs wove le to ne be je t'aime. Pasteur. Hein? Est-ce que c'est possible? Eya le teƒea. Toi qui reçois 500 francs par jour, tu rêves le mariage. Owe ke dzedzama tɔ ye le xɔa ŋuti sia ŋuti le dzilawo gbɔ o hã ele kutu na srɔ̃ɖeɖe. Il vaut mieux rêver le travail. Wea trɔ kuku na tɔ ɖe eye ɖoɖo la ku. Rêve que tu es en train de travailler. Ku trɔ boŋu be ye le wɔ dɔ. Ne rêve pas encore le mariage. Wea srɔ̃ɖeɖe metrɔ kuku megakpɔ. Parce que la responsabilité aujourd'hui, Elabe dɔta si egbea. C'est très grand. Ekpe ale gbegbe. C'est très grand. Ekpe ŋutɔ. L'école aujourd'hui, Sukulu egbea. La grossesse aujourd'hui, Fufɔfɔ egbea. Eh, c'est cher. Ee exɔ tsi ga ye. Une seule école, école et scolarité, Sukufe ɖeka pɛ na ame ɖeka. 1 million. Miliɔn ɖeka. Et avant que l'école ne finisse, Eye hafi sukulu ou l'année scolaire ne finisse, alo ƒea natrɔa. Tu es dans les 3-4 millions pour un seul enfant. Na ɖevi ɖeka ne wɔ zazãwo katã va nɔ kpɔ miliɔn 4 alo 5 na ɖevi ɖeka. Écoutez-moi, Mi ɖo to. Ayez la culture du travail. Dɔ be si dzedze ɖe ne su mia si. Travaillez Na miawɔ dɔ. Jusqu'à ce que le Seigneur vous bénisse Kaka va se ɖe game ke aƒetɔ la yra mi. Et que la croissance soit vue dans votre vie. Bena tsitsi ɖe dzia woate kpɔe le miaƒe agbewo Que me. le Seigneur vous bénisse. Aƒetɔ la ne yra mi.